Aujourd'hui, notre thème est le mystère de la croix. Unser heutiges Thema lautet das Mysterium des Glaubens. Quand vous comprenez bien cet enseignement, Wenn ihr diese Lehre wirklich versteht, vous avez la victoire dann habt ihr certainement den dans vos sicheren mains, Sieg in euren dans Händen. la vie chrétienne. Im christlichen Wandel. Amen. Amen. Le message est le mystère de la croix. Es geht um die Botschaft und das Mysterium des Glaubens. Je veux que nous lisons Actes des Apôtres, chapitre 2, au verset 21 jusqu'au verset 28. Apostelgeschichte 2, Vers 21 bis 28. Alors quiconque invoquera le nom du Seigneur sera sauvé. Amen. Hommes, Israélites, écoutez ces paroles. Jésus de Nazareth, cet homme à qui Dieu a rendu témoignage devant vous par le miracle, les prodiges et les signes qui a opéré par lui au milieu de vous, comme vous le savez vous-même. Cet homme, livré selon le dessein arrêté et selon la préséance de Dieu, vous l'avez crucifié, vous l'avez fait mourir par la main des impies. Dieu l'a ressuscité, on le délivra des liens de la mort, parce qu'il n'était pas possible qu'il fût retenu par elle. Car David dit de lui, je voyais constamment le Seigneur devant moi, parce qu'il est à ma droite, afin que je ne sois point ébranlé. Aussi mon cœur est dans la joie, et ma langue dans l'allégresse, et même ma chair reposera avec espérance. Car tu ne m'abandonneras pas, mon âme dans le séjour des morts, et tu ne permettras pas que ton sein voie la corruption. Tu m'as fait connaître les sentiers de la vie, tu me rempliras de joie par ta présence. La parole de Dieu. Das Wort des Herrn. Ja. Und es wird geschehen, jeder, der den Namen des Herrn anruft, wird gerettet. Israeliten, hört diese Worte. Jesus, den Nazoräer, den Gott vor euch beglaubigt hat, durch machtvolle Taten, Wunder und Zeichen, die er durch ihn in eurer Mitte getan hat, wie ihr selbst wisst. Ihn, der nach Gottes beschlossenem Willen und Vorauswissen hingegeben wurde. Ihn habt ihr durch die Hand von Gesetzlosen ans Kreuz geschlagen und umgebracht. Gott aber hat ihn von den Wehen des Todes befreit und auferweckt. Denn es war unmöglich, dass er vom Tod festgehalten wurde. David nämlich sagte über ihn, ich habe den Herrn beständig vor Augen. Er steht mir zur Rechten, ich wanke nicht. Darum freut sich mein Herz und frohlockt meine Zunge. Und auch mein Leib wird in sicherer Hoffnung ruhen. Denn du gibst mich nicht der Unterwelt preis. Noch lässt du deinen Frommen die Verwesung schauen. Amen. Amen. Oh, c'est merveilleux. Es ist wunderbar. La croix est le symbole le plus puissant du monde, Das au monde. Kreuz ist das mächtigste Symbol der Welt. La mort de Christ est une date centrale. Und der Tod Christi ist ein zentrales Datum. C'est le rocher battu par le vague qui reste inébranlable dans la mer de l'histoire. Es ist ein Fels, gegen den die Wellen dieser Welt branden, der in alle Ewigkeit unerschütterlich aus den Meeren ragt. Aucune technologie Keine Technologie ne peut le remplacer. kann ihn ersetzen. C'est notre unique espérance, Er ist unsere einzige Hoffnung, une espérance éternelle. eine ewige Hoffnung. Alléluia. Halleluja. Christ est mort pour nous. Christus ist für uns gestorben. Christ est mort pour toi. Christus ist für dich gestorben. Christ est mort pour moi. Er ist für mich gestorben. Christ est mort pour l'Allemagne. Er ist für Deutschland Christ est gestorben. mort pour le monde entier. Er ist für die ganze Welt Même gestorben. pour les musulmans, il est mort. Auch für Muslime ist er gestorben. Même pour les bouddhistes, Jésus est mort. Auch pour für eux. Buddhisten ist er gestorben. Jésus est mort pour tout le monde. Jesus ist für alle Menschen gestorben. Alléluia. Halleluja. Cet événement est une explosion cosmique d'amour. Und dieses Ereignis war eine kosmische Explosion der Liebe Et de bonté qui détruit les
forteresses et les portes d'enfer et toutes formes d'affaiblissement. Eine Explosion der Güte, die von Gott geworden ist, um alle Sklaverei und Unterdrückung zu erschüttern. Il est venu pour vraiment changer tout ce qui tyrannise l'être humain. Er ist gekommen, um alles von uns wegzunehmen, was uns einem fremden Joch unterwirft. Et par la croix, la croix nous ouvre les portes sur le destin éternel Und de das Dieu. Kreuz eröffnet uns die Pforten zu der Bestimmung in Gott. Alléluia. Halleluja. Nous chrétiens, Wir je Christen, veux que tu comprennes bien qui es-tu. und ich möchte, dass du wirklich verstehst, wer du bist. Nous chrétiens, nous jouissons d'une qualité de vie aucune autre religion Wir n'offre. als Christen besitzen eine Lebensqualität, die uns keine Religion dieser Welt bieten Ce kann. que nous appelons chrétiens, Was wir Christ nennen. nous avons vraiment nous jouissons d'une qualité de vie. Christ bedeutet, eine bestimmte Lebensqualität zu besitzen. Parce que seul Jésus sauve. Es ist allein Jesus, der rettet. Quand seul Jésus est mort, Allein Jesus ist für uns personne gestorben. au monde Kein anderer dieser Welt et ne pourrait égaler Christ. kommt ihm gleich. Alléluia. Halleluja. Le mystère le plus merveilleux, Das wunderbarste Mysterium c'est celui de la mort rédemptrice de Jésus. ist das erlösenden Todes Jesu Christi am Et nous Kreuz. ne connaîtrons jamais le profondeur car ce qui arrivait dans le cœur de Jésus et dans le cœur du Père. Diese Tiefe, die aus dem Herzen Jesu und des Vaters kam, werden wir niemals ergründen können. Alléluia. Alléluia. Il est très important, mon frère, ma Es soeur, ist sehr wichtig, mein Bruder, meine pendant Schwester, le temps de prière, während unserer de Gebetszeit demander au Saint-Esprit den Heiligen Geist de zu bitten, t'ouvrir le secret du cœur du Père et du Fils. dir die Geheimnisse des Herzens des Vaters und des Sohnes zu offenbaren. Alléluia. Nous devons Alléluia. connaître le cœur de Dieu. Wir müssen das Herz Gottes erkennen. Parce que ce qui arrivait profondément dans leur cœur, Denn pour was nous, ganz est merveilleux. im Herzen Gottes und Jesu vorgegangen ist, für dich und für mich, ist unbegreiflich und wunderbar. Jésus apporta Dieu à notre monde. Jesus brachte Gott in unsere Welt, Non seulement à notre monde, à notre misère aussi. in unser Elend. Alléluia. Halleluja. Jésus a amené Jésus, il est entré avec lui dans notre misère. Jesus hat Gott bis in unsere Tiefen, in die Tiefen unseres Elends hineingebracht. Et nous n'avons aucunement besoin de se poser des questions. Où est Dieu? Wir müssen uns nicht fragen, wo ist Gott? Je me demande un chrétien vraiment qui connaît le mystère de la croix, s'il peut poser cette question, où est Dieu? Ich frage mich, ob ein Christ, der wirklich das Mysterium des Kreuzes erkannt hat, sich fragen könnte, wo ist Gott? Nous regardons la croix Wir schauen auf das Kreuz et le voyons là, und wir sehen ihn dort, partageant les brisements de nos cœurs, wie er die Gebrochenheit unserer Herzen teilt, partageant la honte et la souffrance de nos vies. wie er alle unsere Schande und Leiden teilt. Alléluia. Alléluia. Ça, c'est le message central de l'évangile. Das ist die zentrale Botschaft des Evangeliums. Et la Bible dit, Und in der Bibel steht, voilà le mystère de la croix. das ist das Evangelium des Kreuzes, 7 jours, das Mysterium des Kreuzes. 7 semaines 7 Tage, Après- 7 Wochen, après que le peuple ait réclamé le sang de Christ. 7 Wochen nachdem das Volk das Blut Jesu gefordert hatte, Pierre les accusa publiquement. klagte Petrus sie öffentlich an Il dit, la personne que vous aviez tuée, und sagte, diese Person, die ihr getötet habt, voici la vie en lui. er lebt. Et la croix vous a amené la vie. Und das Kreuz bringt euch das Et Leben. cette prédication du message de la croix amena 3000 personnes en Christ. Und diese Botschaft des Kreuzes brachte über 3000 Menschen zum Glauben an Jesus Christus. Non seulement en Christ, mais la repentance complète de leur vie. Und brachte sie nicht nur zum Glauben, sondern auch zu einer vollständigen Umkehr in ihrem Leben. Alléluia. Et Halleluja. les mains des bourreaux qui étaient couverts par le sang de Jésus. Also an den Händen der Peiniger Jesu haftete sein Blut. Mais Jésus
pria pour eux. Aber Jesus betete für Il sie. dit, Père, pardonne-leur. Und er sagte, Vater, vergib ihnen. Ce même sang les purifia. Und dieses selbe Blut reinigte C'est sie. même ça qui t'a Es purifié. ist dieses selbe Blut, das auch dich Et gereinigt c'est même ça hat. qui continue à te purifier. Und dieses selbe Blut, das auch dich weiterhin Et reinigt. ce message que je te parle aujourd'hui Diese Botschaft, die ich dir heute n'a gebe, pas changé. hat sich nicht verändert. Alléluia. Dieu te Halleluja. pardonne chaque seconde Gott vergibt dir jede Sekunde par le sang de son Fils. durch das Blut seines Et Sohnes. par ce sang, nous avons la vie. Und durch dieses Blut haben wir das Leben, Et nous avons la résurrection. haben wir Auferstehung. Alléluia. Halleluja. Le mystère de la croix, Das Mysterium des Glaubens l'événement lui-même est vraiment profondément émouvant. ist bewegend. Lui, la seule personne parfaite au monde. Jesus Christus, der einzige vollkommene, perfekte Jésus a Mensch, supporté l'insupportable. hat das Unerträgliche ertragen. Au nom de l'amour. In dem Namen der Liebe. Alléluia. Halleluja. C'est un spectacle, mon frère, ma soeur, qui aujourd'hui encore nous pend le cœur. Es ist ein Anblick, der uns bis auf den heutigen Tag das Herz zerreißt. Alléluia. Halleluja. Amen. Amen. Jusqu'aujourd'hui, Bis heute cet événement reste le même. bleibt dieses Ereignis bestehen Aucune chose sur la terre und nichts auf der Welt n'a généré autant d'émotions que la mort de Jésus-Christ. hat jemals so viele Emotionen hervorgebracht wie der Tod Jesu. Quand Dieu t'ouvre les yeux, Wenn Gott deine Augen pour voir öffnet, ce qui s'est passé ce jour-là, um zu sehen, was an diesem Tag c'était geschehen ist. extraordinaire. Es war außergewöhnlich. Ils ont vu beaucoup de gens mourir dans ces conditions. Die Leute hatten schon viele Menschen auf diese Weise sterben sehen. Quelque chose que vous devez comprendre, que la croix n'était pas faite uniquement pour Jésus. Denn das Kreuz war nicht nur für Jesus als Hinrichtung. C'est une mort d'humiliation à toutes les personnes, à tous les mauvaises personnes. Es war die gängige Weise, böse Leute, Verbrecher hinzurichten. Mais personne n'a vu ce qui s'est passé ce jour-là. Aber so hat es noch keiner gesehen. Alléluia. Halleluja. La croix, Das Kreuz, le sang das Blut ont la force de changer un drogué, hat die Kraft, Drogenabhängige zu à verändern. changer un meurtrier, Hat die Macht, Mörder zu à verändern. changer les prostituées, Hat die Macht, Prostituierte à zu changer les verändern. alcooliques. Alkoholiker zu Il verändern. change l'inchangeable. Unveränderliches zu ändern. Alléluia. Halleluja. Et ça mène la conviction du péché Es führt zur Überzeugung von Sünde et le pardon. und zur Vergebung. Il y a des gens qui font déjà, comment dirais-je, il y a des gens qui demandent aux gens par la force de demander pardon. Es gibt Leute, die wollen andere mit Gewalt dazu Yes. bringen, um Vergebung zu bitten. Tu peux demander pardon. Also, du musst dich entschuldigen. C'est impossible. Aber das ist unmöglich. C'est quelque chose qui se passe dans le cœur de l'homme. Etwas, das aus dem Herzen eines Menschen Si la kommt. puissance de la croix et du sang de Christ transperce son cœur, Es ist durch die Macht des Blutes Jesu, das am Kreuz geflossen ist, dass unsere Herzen et ça devient berührt facile werden, de pardonner. umzukehren und Ja. um Vergebung zu bitten und zu vergeben. Alléluia. Halleluja. Parce que les Écritures décrivent la souffrance du Christ. Denn die Schriften beschreiben das Leiden Jesu. Alléluia. Halleluja. Ce sang-là et la croix amènent la conviction. Und dieses Blut bringt Menschen zur Überzeugung, C'est le Jésus sich zu ändern. Allein Jesus qui peut changer le cœur d'une personne pour pardonner. kann das Herz eines Menschen berühren, die Vergebung ermöglichen. Alléluia. Halleluja. Les soldats romains regardèrent cette scène horrible, Und die römischen Soldaten schauten sich dieses schreckliche Schauspiel an, mais ne se convertirent pas aber bekehrten sich nicht, parce que le Saint-Esprit n'était pas entré en eux. weil der Heilige Geist sie nicht berührt hatte. Ils ont vu cet événement. Sie sahen es mit ihren eigenen Augen. Ils ont vu beaucoup de gens mourir. Sie hatten schon so viele sterben sehen, Jamais de cette manière triomphale. aber noch nie auf so triumphale Weise. Mais la Bible nous dit, Und in der Bibel steht, ne se convertirent pas
dass sie sich nicht bekehrten. Alléluia. Halleluja. L'évangile n'est pas la bonne nouvelle de la mort de Jésus-Christ. Das Evangelium ist nicht die gute Nachricht des Todes Jesu, Mais qu'il soit mort pour nous. sondern die gute Nachricht, dass er für uns gestorben Et il ist, a empêché le jugement de Dieu de tomber sur nous. aufgehalten hat, dass das Urteil Gottes auf uns fällt Et nous a libérés de toute condamnation. und uns befreit hat von jeder Verurteilung. Qui ce soit le diable, Sei es der qui Teufel ce soit les hommes et les femmes, oder Männer oder Frauen, personne ne peut te condamner. keiner kann dich Jésus verurteilen. est mort Jesus ist pour que tu ne gestorben, sois pas condamné. sodass du frei von Jésus Verurteilung est mort pour Jesus que tu sois libre. sodass du Il y a beaucoup de gens frei qui bist. parlent mal de toi. Viele reden schlecht über Il dich. y a des gens qui pensent qu'ils peuvent changer, détruire ta vie. Viele in deiner Umgebung wollen dich zerstören, Mais je vais te dire une dein chose. Leben zerstören. Aber ich sage dir eins, Il ne peut rien faire. sie können nichts Jésus tun. t'a libéré de toute Denn condamnation. Jesus hat dich von jeder Verurteilung frei Il t'a gemacht. condamné de toute malédiction. Er hat dich von jedem Fluch frei gemacht. Alléluia. Halleluja. Et là, il y a la puissance dans cette parole. Und in diesem Wort liegt Macht. La puissance de la croix. Die Macht des Kreuzes. Quelque chose se passe à la croix que rien d'autre au monde n'aurait pu produire. Etwas ist am Kreuz geschehen, das nichts auf der Welt hätte erreichen können. Alléluia. Halleluja. Un jour, Jésus a dit à ses disciples, Eines Tages sprach Jesus zu seinen Jüngern. je veux que nous lisions la parole dans le livre de Luc au chapitre 9, verset 22. Lasst uns lesen in Lukas 9, Vers 22. Und er fügte hinzu, der Menschensohn muss vieles erleiden und von den Ältesten, den Hohenpriestern und den Schriftgelehrten verworfen werden. Er wird getötet werden, aber am dritten Tag wird er auferstehen. Alléluia. Halleluja. Il ajoutait qu'il fallait que le Fils de l'homme souffre beaucoup, qu'il fût rejeté par les siens, par les principaux sacrificateurs et par les scribes, qu'il fût mis à mort et qu'il ressuscita le troisième jour. Alléluia. Halleluja. Écoutez mon frère, ma soeur. Hör mir zu, mein Bruder, meine Jésus Schwester. prit avec lui 3 disciples sur une montagne. Jesus nahm 3 Jünger mit sich und stieg auf einen Berg. Et quelque chose de merveilleux arriva. Und da geschah etwas Wundersames. Jésus fut glorieusement transfiguré. Er wurde auf herrliche Weise umgestaltet. Et 2 personnages du passé apparurent, Moïse et Élie. Und 2 Gestalten aus der Vergangenheit erschienen, Mose und Elia. Les disciples attendirent les êtres divins parler à Jésus de sa mort prochaine. Und die Jünger hörten, wie göttliche Wesen zu Jesus sprachen über Et il dit que cette mort qui serait un événement extraordinaire. dass dieser Tod ein bedeutendes Ereignis sein Et werde. c'était une conversation divine. Und sie wurden Zeugen einer göttlichen Unterhaltung. La Bible dit que Jésus devait partir, départ. Und in der Bibel steht, dass Jesus dazu bestimmt war zu gehen. En d'autres termes bibliquement, nous pouvons dire exode. Mit anderen Worten können wir es einen Exodus nennen. Exode qui nous rappelle la délivrance du peuple d'Israël de l'Égypte. Einen Exodus, der uns an den Auszug der Kinder Israels aus Ägypten erinnert. Alléluia. Halleluja. Une manifestation de la puissance divine. Eine Manifestation der göttlichen Macht. Alléluia. Halleluja. La mort est décrite comme un exode dans l'Écriture. In den Schriften wird der Tod als Exodus beschrieben. C'est merveilleux. Es ist wunderbar. La mort de Jésus Der Tod Jesu nous amène à la délivrance. bringt uns Befreiung. La délivrance en toutes choses. Befreiung in jeder Hinsicht. Écoutez mon frère, ma soeur. Hör mir zu, mein Bruder, meine Si Jésus a Schwester. franchi ta vie, Wenn Jesus dein Leben il y a une befreit, délivrance en toutes dann choses. ist das eine ganzheitliche, allumfassende Befreiung. Ce n'est pas seulement dans un domaine de ta vie. Nicht nur in einem Bereich Non, deines dans Lebens, toute ta vie. in allen Bereichen deines Lebens. Dieu passe dans toute ta vie pour te délivrer. Gott geht durch dein ganzes Leben und er setzt dich Et frei. ce moment, c'est un moment de délivrance. Und dies ist ein Moment der Befreiung. Jésus est mort pour que tu sois Jesus délivré. ist gestorben, sodass du frei bist. Jésus est mort pour que tu aies le succès sur la Dass terre. du Erfolg auf der Erde hast.
Tu n'as rien à se faire de Du soucis. musst dir keine Sorgen machen. Jésus est là pour toi et Jesus pour moi. ist da für dich und für mich. Et ce que je te passe, c'est la Was ich dir vérité. jetzt sage, ist wahr. Écoutez, mon frère, ma soeur, comprenez Hör bien une her, mein chose. Bruder, meine Schwester. Il y a Lass uns 3 verstehen. jours 3 Tage, de grandes souffrances 3 Tage des où Leidens, Jésus est déposé dans le tombeau. in denen Jesus im Grab lag. Et après 3 jours, Und nach 3 Tagen il revient en forme superbe. stand er auf mit neuer Kraft und Je ne neuer sais pas quelle Kraft. souffrance qu'il y a dans Ich ta weiß vie. nicht, welches Leiden in deinem Leben Mais je vais ist. te dire une chose. Aber ich möchte Il dir y a sagen, un jour de délivrance. es kommt ein Tag der Il y a Befreiung. un jour que nous disons de la résurrection de toutes choses mortes de Ein ta Tag, vie. an dem alle toten Dinge in deinem Leben auferstehen. Alléluia. Et ce Halleluja. jour-là, Und dieser tu Tag, n'auras jamais s'imaginer. an diesem Tag kannst du dir nicht Ces erträumen. derniers temps, j'ai surnommé mon père de surprise. Du kannst dir nicht erträumen, was an diesem Tag geschehen wird, denn ich nenne meinen Gott einen Gott der Überraschung. Alléluia. C'est un Dieu de surprise. Er ist ein Gott der Et je vais vous Überraschung. donner vraiment un simple exemple de la Ich parole. gebe euch ein einfaches Beispiel. Parce que nous avons écouté le nom de David dans cette parole. Wir haben auch von David gelesen. David, il devait affronter Goliath. David musste Goliath gegenübertreten. Goliath s'est préparé de toutes manières. Goliath war auf alles Il vorbereitet, était bien habillé gerüstet von oben bis unten, avec des gilets de bain. mit kugelsicherer Il était Weste. sûr. Er war sich so sicher. Mais il a oublié une chose. Aber auf eine Sache war er Alléluia. nicht Il a vorbereitet. oublié une Halleluja. petite chose. Eine kleine Sache hat er Mais Dieu vergessen. lui donna la grande surprise. Und da hat Gott ihn kalt erwischt Par un Pierre mit einem qui était dans la Stein, main d'un frondeur ouin. von einer gesalbten Et Steinschleuder la grande surprise. abgeschleudert. Das war eine große Überraschung für Un Goliath. seul, pour plus jamais parler de Goliath. Und über ihn wurde nie wieder geredet. Alléluia. Alléluia. Je ne sais pas quel Goliath était dans ta Ich weiß vie. nicht, welcher Goliath in deinem Leben Mais ce ist. que je te dis ce Aber soir, was ich dir heute sage, ton Goliath aura une surprise. dein Goliath wird eine große Mais Überraschung aujourd'hui, erleben. il Heute aura la surprise wird aujourd'hui. er eine große Überraschung Alléluia. erleben. Je Halleluja. crois que tous mes Goliaths ont une grande surprise ce Ich soir. glaube, alle Goliaths in meinem Leben werden heute eine große Oh, gloire à Überraschung Dieu, Dieu erleben. des cieux. Lob sei Gott in der Höhe. Amen. Amen. Dieu est vraiment merveilleux. Gott ist wirklich wunderbar. La mort est décrite comme un exode dans l'écriture. Der Tod wird in den Schriften als Exodus À beschrieben. 2 reprises. La deuxième fois que Pierre, qui avait été avec Jésus sur la montagne, parla de sa propre mort. Auch als Petrus, der zusammen mit Jesus auf dem Berg war, von seinem Tod sprach. Il avait appris ici que la mort est réellement un événement triomphal. Hier lernte er, dass der Tod wirklich ein triumphales Ereignis ist. Écoutez, mon frère, ma soeur, Hört mir zu, vous meine voulez Brüder de und nouvelles Schwestern. choses. Ihr wollt etwas Neues. Qui veut de nouvelles choses dans sa Wer vie? hier möchte etwas Neues Alléluia. in seinem Mais il y a Leben? une chose que tu Halleluja. dois savoir. Aber du musst auch eins Il y a wissen. d'abord des choses qui doivent mourir dans ta vie. Zuerst müssen Dinge sterben in deinem Leben. Amen. Amen. S'il n'y a pas encore de choses qui meurent dans ta vie, les nouvelles choses ne peuvent jamais Wenn venir. die alten Dinge in deinem Leben noch nicht gestorben sind, dann können die neuen nicht Ça, c'est le principe eintreten. de Dieu. Das sind die Prinzipien Gottes. Il y a des choses qui vont mourir ce soir. Es gibt Dinge, die heute Abend Parce que tu dois passer par la résurrection, par les nouvelles Du choses. sollst Auferstehung erleben und neue Dinge empfangen. Jésus est Halleluja. merveilleux. Jesus ist wunderbar. Halleluja. Halleluja. Lorsque Jésus mourit, Als Jesus starb, il poussa un grand cri. stieß er einen großen, lauten Et Schrei à aus. part Jésus, Außer Jesus aucun être humain en agonie n'a jamais fait une chose pareille. hat kein menschliches Leben jemals einen solchen Schrei ausgestoßen. À ce moment-là, In diesem il Moment a donné sa vie hat er sein Leben gegeben, à Dieu. hat es in Gottes Hände Non seulement sa vie, übergeben. Nicht nur sein il Leben, a donné ta vie à Dieu. er hat auch dein Leben Gott Il a donné gegeben. ma vie à Er Dieu. hat auch mein Leben Gott Il a gegeben. donné ton avenir à Er Dieu. hat deine Zukunft Gott Il gegeben. a mis tout ce qui t'appartient dans la main de Er Dieu. hat alles, was dir gehört, in Gottes Hände gelegt. Alléluia. Il dit, Halleluja. Père, je remets mon Er esprit sagt, entre tes Vater, mains. ich gebe meinen Geist in Je deine mets Hände. la vie de Michel entre tes Ich mains. gebe Michels Leben in deine Hände. Si ta main, si
ta vie est dans la main de Dieu. Dein Leben ist in Gottes Qui Hand. peut te détruire? Wer könnte dich zerstören? Impossible. Qui Unmöglich. ce soit un magicien, Sei es ein qui ce soit un Magier, sorcier, ein ne Zauberer. peut jamais. Kein Mensch dieser Welt kann dir etwas antun. Alléluia. Amen. Les centeniers romains attendaient ces paroles. Die römischen Hauptmänner hörten diese Worte. Et il avait déjà vu beaucoup de gens mourir. Sie hatten schon viele am Kreuz sterben Mais sehen, jamais encore une manière si triomphale. aber noch nie auf solch Ce que triumphale Dieu Weise. fait, Was Gott ce que Jésus fait, was Jesus tut, est toujours triomphal. ist immer triumphal. Alléluia. Halleluja. Vous savez, quelque chose de triomphal ne peut pas venir comme les petits garçons qui sont en train de faire un petit ballon là. Non. Ce qui est triomphal est triomphal. Und was triumphal ist, wird nicht banal sein. Es ist einfach triumphal. Alléluia. Halleluja. Et le prophète Esaïe avait parlé de ça. Und der Prophet Jesaja sprach davon. On parla des souffrances de Christ Er beschrieb bereits, wie Jesus leiden sollte et la victoire qui viendra. und welcher Sieg kommen Il würde. parla de cette heure. Er sprach bereits von jener Écoutez, mon Stunde. frère, ma soeur. Hör, mein Bruder, meine Le diable Schwester. a beaucoup de jours pour manipuler ta vie. Viele Tage hat der Teufel um Mais dein il y a Leben une zu heure de kontrollieren. Dieu. Aber irgendwann wird Gottes Stunde Cette heure eingeläutet. de Dieu Und in dieser est Stunde merveilleuse. werden sich Wunder erweisen in deinem Leben. Alléluia. Halleluja. Vous savez, il y avait eu des grands moments lorsque Jésus guérit les malades. Und wisst ihr, es gab Zeiten, wo Jesus Kranke heilte, Quand il ressuscita les morts Tote et il auferweckte, enseignait les multitudes. Menschenmengen lehrte. Mais durant ces heures-là, Und À la während croix. dieser Momente il mentionna l'heure erwähnte er bereits jene Stunde, où la destinée de sa vie se réalisait. in der die Bestimmung seines Lebens sich erfüllen Et sollte, ta destinée aussi in der auch deine Bestimmung se sich réalise erfüllen par la mort sollte, de Christ. in seinem Tod. Parce que cette mort est pour toi Denn dieser Tod war für dich et pour moi. und für mich. Alléluia. Halleluja. Écoutez, mais je dis, never give up. Ich möchte euch noch einmal sagen, gib niemals Ne auf. jamais abandonner. Gib niemals auf. Les heures que Jésus endurait, Diese Stunden, in denen Jesus durchhalten il musste, pouvait aussi abandonner. in diesen Stunden hätte er auch aufgeben Et können, si Jésus abandonnait, wenn er es getan hätte. toute sa mission qui était venue sur la terre a été enterrée ce jour-là. Dann wäre seine ganze Mission, für die er auf die Erde gekommen war, begraben Mais il worden. savait que sa destinée est là. Aber er hatte seine Bestimmung immer im Blick. La décision que tu avais prise, Diese Entscheidung, die du getroffen donner ta hast, vie à Christ, dein Leben Christus zu c'est geben, une des meilleures décisions de la ist vie. die beste Entscheidung, die du in deinem Leben Et jemals soyez treffen ferme. kannst. Bleib dabei. Alléluia. La vie ou la mort, soyez ferme. Sei es in Leben oder C'est Tod, ta destinée. halte daran fest, denn dies ist deine Et Bestimmung. c'est même ton existence sur la terre. Und das ist was dein Leben auf der Erde. Alléluia. Halleluja. Gloire à Dieu. Lob sei Gott. Jésus dit pour confronter cet ennemi. Und Jesus sagte, um diesem Feind gegenüberzutreten, Vous savez, il y a un secret que je vais te donner aujourd'hui. ich möchte euch heute ein Geheimnis verraten. Tu ne peux jamais chercher à lutter avec tes ennemis. Also versuch niemals gegen deine Feinde zu kämpfen. Non, Nein, tu ne réussiras pas. du wirst nicht gewinnen. Laisse que ces ennemis-là Lass einfach diese Feinde soient l'ennemi de Christ en toi. gegen Christus in dir kämpfen. Alléluia. Parce que personne Denn keiner ne peut lutter contre Jésus et gagner le kann combat. gegen Christus kämpfen und gewinnen. Ton rôle Deine est Aufgabe de profondément de creuser ta relation avec Christ. ist nur deine Beziehung mit Christus tiefer und tiefer zu graben. Alléluia. Halleluja. Que Christ devienne ton ami. Lass Christus dein Freund werden. Quand Christ est ton ami, Denn wenn Christus dein Freund écoutez un ist, bon secret. jetzt verrate ich euch ein Si Geheimnis. tu es un véritable ami, tous tes ennemis sont des ennemis de ton ami là.
Wenn du einen wahren Freund hast, dann werden alle deine Feinde, auch die Feinde deines Freundes sein. Alléluia. Halleluja. Si tu vois un ami à toi Wenn du einen Freund hast, coopérer avec tes ennemis, der gemeinsame Sache mit deinen Feinden macht, faites attention. pass auf. Clap. Moi j'ai un ami, j'avais un ami. Ich hatte mal einen Freund. Toutes les personnes qui étaient contre lui, Und jeder, der gegen ihn war, il était déjà mon ennemi. war für mich bereits ein Feind. Mais je savais qu'il y a beaucoup de choses qu'il est mauvais. Obwohl ich wusste, dass mein Freund auch viele Fehler hatte. Je connais qu'il avait, il avait la part de beaucoup de responsabilités, de mauvaises choses. Mais c'est mon ami. Dass er auch für viele schlechte Dinge verantwortlich war. Aber er war nun mal mein C'est Freund. mon ami. Und er war wirklich mein Et Freund. je le supporte Und also habe ich ihn immer unterstützt à 100%. und stand 100% hinter ihm. Alléluia. Halleluja. Cela veut dire quoi? Was bedeutet Même das? tu n'es pas saint, Auch wenn du nicht heilig mais tu es bist. l'ami de Christ. Aber wenn du Christi Si tu es l'ami Freund de bist, Christ, Christi Freund, Christ ne t'abandonnera jamais. wird Christus dich Il niemals prendra verlassen. soin de tous tes Dann ennemis. wird er sich um alle deine Feinde kümmern und mit ihnen fertig werden. Et tu as la victoire. Und du hast den Sieg. Alléluia. Halleluja. Gloire à Dieu. Lob sei Gott. Jésus vit pour confronter l'ennemi. Jésus vit pour détruire les œuvres des ténèbres. Als er dem Feind gegenübertrat, zerstörte Jesus alle Werke der Finsternis. Je veux que vous compreniez bien. Ich möchte, dass ihr versteht. Jésus n'est pas poursuivi par la mort. Nicht der Tod hat Jesus verfolgt. Jésus poursuivit et défia lui-même la mort. Jesus selbst verfolgte den Tod und forderte ihn heraus. Et Jésus força le roi des ténèbres à venir se mesurer à lui. Und er forderte den König des Schreckens heraus, sich ihm zu stellen. Jésus exigea le duel. Er forderte ihn zu einem Duell heraus. Il acquilla l'ennemi de se débattre avec le foyable, la réalité. Und er trieb den Feind in die Ecke und schlug ihn. Et Jésus souffrit la mort pour nous. Und er erlitt den Tod für uns. Alléluia. Halleluja. L'image de Christ est celle d'un champion, Und das Bild Jesu ist das eines Champions, d'un guerrier eines Kriegers, qui pénètre dans le domaine de la mort. eines Helden, der in das Gebiet des Todes eindringt, La surmonta. den Tod besiegt Jésus causa la mort de la mort. und den Tod des Todes bewirkt. Alléluia. Halleluja. Voici ton Jésus. Das ist dein Jesus. Si Jésus a l'image des champions, Und wenn Jesus ein Held ist, mais tu es aussi champion. dann bist du auch ein Held. Si Jésus est guerrier, tu es aussi Wenn guerrier. Jesus ein Kämpfer ist, bist du auch ein Si tu Kämpfer. peux détruire la mort ce soir, tu détruis la mort. Und wenn er den Tod besiegt hat, dann hast auch du den Tod besiegt. L'amour a toutes ses formes dans ta vie. Den Tod in jeder Gestalt. La in mort deinem Leben. physique, Den la körperlichen mort Tod, spirituelle, den geistlichen la mort Tod, matérielle, den l'amour materiellen, financier. finanziellen Toutes Tod, sortes de morts qui est devant toi. jeden denkbaren Tu as Tod la capacité de le détruire ce soir. kannst du heute Abend zerstören. Dans le nom de In Jésus. dem Namen Jesu. Alléluia. Halleluja. Quand Jésus a surmonté la mort, Als Jesus den Tod besiegte, la Bible dit qu'il causa la mort de la mort. bewirkte er den Tod des Todes. Alléluia. Ah, c'est merveilleux. Es ist wunderbar. C'est merveilleux. Es ist wunderbar. Avec Jésus, nous sommes plus que vainqueurs. Mit Jesus sind wir mehr als Sieger. Vous savez, la première référence de la bataille de la croix est mentionnée dans le livre de Genèse. Wisst ihr, die erste Anspielung auf den Tod Jesu ist aus dem Buch Genesis. Genèse 3 au verset 15. Genesis 3, Vers 15. La prospérité de la femme écrasera la tête du serpent. Der Nachkomme der Frau wird den Kopf der Schlange zertreten, Mais son talon sera blessé. aber sie wird ihm nur die Ferse zertreten. Suivez-moi, mon frère, ma soeur. Also hör mir zu, mein Dans Bruder le und jardin, Schwester. dans le jardin de Gethsemane Im Garten Gethsemane et à Golgotha, und auf Golgotha. Jésus saisit le serpent de la mort.
ergriff Jesus die Schlange des Todes. Et Jésus l'étrangla. Er wirkte sie. Alléluia. Alléluia. Il étrangla. La Bible dit, Jésus revit du combat 3 jours plus tard. Und kam 3 Tage später aus dem Kampf zurück. 3 jours. Nach 3 Tagen Avec une couronne de victoire mit pour nous einer tous. Krone des Sieges für uns alle. Ce soir, Heute Abend Dieu te donne cette couronne de gibt Gott dir victoire. diese Siegeskrone. C'est fini l'échec. Es ist vorbei mit der Niederlage, Parce que Jésus a vidé la vigueur du serpent. denn Jesus hat der Schlange all ihre Kräfte geraubt. Il a rendu inactif les œuvres du diable. Er hat die Werke des Teufels Il a rendu zunichte gemacht. inutile tous tes ennemis. Er hat alle deine Feinde kraftlos gemacht. Mon frère, ma soeur, Mein Bruder, meine le jour de la Schwester, victoire est arrivé. der Tag des Sieges ist Par le eingetroffen. triomphe de Jésus. Durch den Triumph Jesus, Lorsque la mort était engloutie dans la victoire. als der Tod verschlungen wurde im Sieg. Nous sommes plus que vainqueurs par Christ. Wir sind mehr als Sieger in Christus. Alléluia. Halleluja. Le serpent de la mort a perdu son crochet venimeux. Und die Schlange hat ihre Giftzähne verloren Et il ne peut plus rien faire. und kann Et il ne te nichts fera mehr rien. tun und wird dir nichts mehr Que le tun. Seigneur te bénisse ce soir. Gott segne dich heute Abend. Alléluia. Halleluja. Gloire à Dieu pour le ciel. Lob sei Gott in der Höhe. Nous fermons nos yeux dans la prière. Wir schließen unsere Augen im Gebet. Ce soir, Heute Abend Jésus est encore en œuvre dans ta vie. ist Jesus am Werk in deinem Il dit, Leben. mon fils, ma fille, ne crains point. Mein Sohn, meine Tochter, fürchte dich nicht. Crois seulement. Glaube nur. Alléluia. Crois Halleluja. seulement ma parole. Glaube nur an mein Wort. Christ est mort à notre place Christus ist an unserer Stadt pour gestorben, nous épargner cette mort sodass si dieser horrible. schreckliche Tod nicht mehr uns gebührt. Et Jésus a mis en terme cette histoire. Und diese Geschichte ein für alle Mal beendet ist. Alléluia. Halleluja.